Ya salieron todas, ¿eh? No se preocupe, oficio.